ឆ្ងល់ហេតុអ្វីបាននេះតាមតែកណាបានចំណាប់អារម្មណ៍ឯងហេតុអីបានយើងតែងតែចាប់អារម្មណ៍នៅដែលថាអ្វីដែលគេនិយាយអាក្រក់ច្រើនជាងគេនិយាយល្អជួនកាលគេសរសើរយើងចង់10ដង20ដងមិនស្មើគេបង្អាប់យើងម្ដងឯងដូច្នេះកណាឆ្ងល់ដែលថាហេតុអីបានដែលថាអ្នកជាច្រើនគាត់តែងតែចំណាប់អារម្មណ៍នៅដែលថាពាក្យដែលថាមិនតាដូចជាពាក្យដែលមិនសូវល្អអញ្ចឹងណាយើងតែងតែចំណាប់អារម្មណ៍នៅច្រើនជាងពាក្យល្អព្រះអង្គចា អានឹងវាទូទៅទំនាញរបស់អារឿងអាក្រក់ហ្នឹងវាមានទំនាញខ្លាំងជាងឧទាហរណ៍ដូចយើងកើតមកទម្រាំតក្រោកងើបរួចហ្នឹងមុំកលាប់បានទម្រាំតចេះវាមុំតរៀនឈរអញ្ចឹងយើងប្រឹងអាងើបហ្នឹងប្រឹងអាធ្លាក់ទៅវិញមិនបាច់ទេមែនទេអាទំនាញខាងធ្ងន់អាទំនាញខាងអាក្រក់ហ្នឹងវាលឿនណាញាតិញោមឡើងដើមដូងឯងបាក់ទៅឡើងឯងចង់ចុះមកវិញលេងតដៃមកសាងគុណសម្បត្តិចឹងដែរយើងខំសាងល្អដូចស្មានហ្នឹងពោះហ្មង26វស្សាបរាប់មិន26 27ណាខំធ្វើល្អសួរថាដែលកសែតធំធំយកទៅចុះផ្សាយជួយផ្សាយឲ្យឯងអត់ទេសាក់អាត្មាទៅចាប់កូនកំមុំគេមកទៅឆានពតគឺឥឡូវមួយទៀតឧទាហរណ៍ឥឡូវមុខយើងយើងលុបឡើងស្អាតអញ្ចឹងទៅមើលទៅឡើងយ៉ាងសាមញ្ញប៉ុន្តែបើប្រឡាក់ខ្ជូងតតណានបន្តិចគេមើលមិនមែនមើលអាកន្លែងស្អាតទេគេមើលអាកន្លែងប្រឡាក់គឺអាកន្លែងដែលមិនសូវល្អហ្នឹងគឺជាទី attractive ហ្មងគឺហើយដោយសារវាពាក់ព័ន្ធពីឥឡូវសំណួរមិញដូចថាពេលគេនិយាយពីយើងបើគេសរសើរយើងដូចល្មមហ្នឹងណាវាច្រើនសរសើរ4 10 20អញ្ចឹងប៉ុន្តែដល់ពេលជេតែមួយដូចជាខឹងអត់ជប់ទៀតអញ្ចឹងបានគេនិយាយពាក្យថានៅលើរឿងកំ pl ែងដដែលស្ដាប់យូរយូរលែងសើចណាហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែរឿងទុកតែមួយដដែលនឹកម្ដងយំម្ដងនឹកពីរដងយំពីរដងយំច្រើនដងរឿងអាក្រក់ហ្នឹងគឺវាតាកទាញខ្លាំងជាងរឿងល្អវាពាក់ព័ន្ធមកពីប្រភពដើមនៃសេចក្តីទុករបស់យើងម្នាក់ម្នាក់ពីព្រោះអីពីព្រោះតាំងតពីយើងទៅកើតមកអ្វីដែលយើងប្រាថ្នាគឺប្រាថ្នាតែសេចក្តីសុខណាប្រាថ្នាតែសេចក្តីសុខក៏ប៉ុន្តែយើងមិនដែលប្រាថ្នាសេចក្តីទុកឯងមែនទេយើងអត់ដែលប្រាថ្នាសេចក្តីទុកគឺប្រាថ្នាតែសេចក្តីសុខមែនទេញាតិញោមខាងក្រោយហើយលោកកធននឹងវាគូគ្នាសរសើរហើយនឹងនិន្ទានឹងវាមកមកគូរបស់វាអត់ដែលបែកគ្នាទេអានឹងវាមានមកគូរសរសើរហើយនឹងការបងអាប់ហ្នឹងមកមកគូរបស់វាហើយអាសុកហ្នឹងបើយើងប្រាថ្នាសុកអាទុកនឹងវាមកជាមួយដែរមកគូរបស់វាហើយដល់ពេលមានលៀបអត់លៀបបានទ្រព្យសម្បត្តិនឹងការបាត់បង់ទៅវិញហ្នឹងអានឹងក៏វាមកមកគូរបស់វាដែរអើហើយដល់ពេលអាយុអត់យុអាកិត្តិយសគេឈ្មោះនឹងបាត់បង់ទៅវិញហ្នឹងអាហ្នឹងក៏វាមកមកគូរបស់វាដែរប៉ុន្តែហេតុអីបានតែខាងល្អយើងដូចជាសាមញ្ញធម្មតាទោះបីជាអចូលហើយក៏មិនជាខ្លាំងអីរហូតដល់ដេកមលក់ដែរហ្នឹងប៉ុន្តែបើអាខាងអាក្រក់វិញមិនក៏វាអាថាច់យើងវាថាច់យើងខ្លាំងម៉េះថាមកពេលយើងអត់រៀនផ្សំខ្លួនយើងជាមួយនឹងអាក្រក់ហ្នឹងយើងប្រាថ្នារកតែសេចក្តីល្អប្រាថ្នារកតែកន្លែងសុខអញ្ចឹងយើងស៊ាំជាមួយនឹងអាខាងល្អឃើញទេព្រោះយើងប្រាថ្នារកតែអាហ្នឹងហើយដល់អាខុសពីប្រាថ្នាវាមកពិបាកទទួលហ្មងប៉ិនដល់មេគីពុទ្ធព្រះអង្គឲ្យឃើញថាវាមកទន្ទឹមគ្នាឲ្យឃើញថាសុខហ្នឹងក៏ធម្មតាអាទុក្ខហ្នឹងក៏ធម្មតាប៉ិនដំណើរយើងវាខុសពីដំណើររបស់ពុទ្ធចឹងបានពុទ្ធគេសរសើរក៏ធម្មតាអាគេនិន្ទាបចោក៏ធម្មតាព្រោះអីព្រះអង្គយល់ពីអារបស់ពុទ្ធវាមកទាំងគូនឹងដោយមិនអាចជៀសវាងបាន
phong đăng thảo cannot dùng ai tụ về bán này miền là tụ đăng này miền pành hà điền đọt sài ọt miền rốt kịch bị pành hà dùng group này chưa ta chọn rốt bị pành hà hay bật na thao cổm oi pành hà nó bị cạn lắm dùng chọn kịch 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 đâu bị cạn lắm với bà bạ tầm mòn nè chẳng mình mía kia đã trầm trơ đã bập bùn bằng hà dùng nó cứ ọt oi dùng phơi bôn bật na thao cổm oi chua pành hà tê cứ oi oi build up pành hà bà dùng đâm bay tụ vô tiền pì nè pê để ban sóc về để ban kê sạch xa, về để ban sốc cập hiệp lõ có đăng thay ảnh nâng có chỉ rừng thòm ảnh đấy chí chỉ vượt bao viêm ban đôi chất ảnh nâng có chỉ rừng bỏ chỉ vượt đại trâu đọc xa này từ riêng thòm ảnh chỉ mùi nâng cả lạ tế xa đầy với cả lăng dư dư thòm ảnh thòm ảnh hay chlo ngang cắt ca vì sao đó thầm ảnh khơi viết thòm ảnh mẹn hồi ngày nâng nẹ chê thầm ảnh có chờn nẹ sạch xa thầm ảnh có chờn hay hoàng ấy tham sâu chấp vào rom vực hạt chất chỉ muối nè kia sao thế vừa đang tôi xàm anh định vậy chứ nè để tham vực hạt chất vực hạt là muối cái chế đấy từ với cái chế mà mạch nè vừa chế nó dương vừa bại vừa tự tu ta tu là năng bán ok mày nè nè chế ui nè kha chế tham ấy là chế đỏ đỏ là hơi bóng bên đó bên đó dân đập bẹ nè chơi dân clang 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 đập bẹ cái gì thầm mà đá với tôi chỉ xàm mạnh bạn đôi chỉ vật dân chẳng bao giờ hiện tụm lọp chỉ muốn nào bỏ bạ clang dân to su bán đập bẹ bạn tích tích với tôi chơi đường xàm mạnh bạn này chẳng bên sẽ cái đây tốt với cái pi toàn hà cái pi attachment attach dân attach đường ấy viêm bạn đôi chất anh nói cái tốt tại vì dân try to see all reality as they are đầm bậy khơi cục vàng nứng tam xích đầy bịch bảo vía về màu hơi tử màu hơi tử rương là o còn trắng rương là rõ còn trắng về cả hai luật tử bình cả hai luật tử bình like a dream cục vàng được dream được dự sập nè được dự sập hay thưa mẹ hỏi ngay từ đó sai pành hà ban của bạn cái đòi ấy cái đòi nứng khăn mà cha trả rương đầm một đòi chỉ vẫn đang được dự dream chẳng được dự sập chẳng dự sập là o cái đó có cung tập nhẹ dự sập là rõ cái đó có cung té nhẹ chân dân bạch tự sạp ru ấy chỉ mua vô sọp nó bị thế nên à về về liền còn lòng tới cũng tự đọc sài bàn nên hay mẹ kia phổ phốt chân anh cái này vô bị sẽ chạm thôi đang chứ bác tự thuộc bốn lên lên bạch nào rồi sọc ấy lên mà phụ bạch nào tăng việc mình với bên ban phong chụp hương là hột hay dùng bay tự lục xong nó miền rương ọt mấy anh lục miền ọt dương ọt miền rương mấy mẹ nế bộ phốt ai tới cần lưu hay ai ta ta vị thị xác nông ca đó sai bằng hà tế nâng ngày chẳng để thay dương chụp rương ta sao chớn dương ọt sư và bạ chết bật tôi chỉ o châu ấy cô về mến o châu đó định mình lụa đó kê chê ta mà mặt mọt định ọt lụa để xa ấy để xa dương dương về riêng xóm luôn chỉ muốn nâng ta xa xa tay dương chết ta kích mình chọn chụp ở ca để kê nín thì đó chụp mọc bạ và đòi tại lớp dân riêng về những riêng thang nên tiếng nó có thông ra riêng phụ ở việt tư cho thông ra về mức nâng ai nhìn nhầm ban đầu về để cái gì học khoa bị dường gì mình bứt họ ngay về để cái gì bị thoát đang mà cần mày bà ban cái gì bứt cái dân tôi bình định mới luôn dân thở lại nắng dân ai ọt lo mèn chẳng dân cay đó u tiêu họ cà phê muôn mà vậy thua thua sầm lên share ấy giống đó từ từ Canada nhiều mà nãy còn về nó vẫn đưa rồi mà nó và thằng ấy giá ta đi thảo ấy anh có đôi chân ngon lý nãy prai chả lâu mấy con già so so chơi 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 chẳng hay dưỡng nôn nắng từ mai nhầm nhầm anh nhìn vậy không mến đại chẳng thấy dân cay đó bắt chân nó chom chân nó dân đại dân ắt là o mến dân bình định mới ở không mến ta hay bất kỳ vậy nâng về ắt trâu té mà chạy thân nhẹ nâng cầm rật nó tiệp chiêng dương bàn sọ dương ắt chứ ba sạch lưỡi dương kết đây bây dương kết khăn dưới ảnh đỉnh dây bậc ca anh liệp po anh chẳng á dương ai từ không ai chuẩn nói nâng phèm còn bất thế mà chạy tình chạy vinh mà kết tha đại con này dây bị dương ắt trâu á mình đây ta cầm rật con bên nó tiệp chiêng dương ưu tỷ hoa thả lỡ tộc ní bà mình đứng mơ tộc ní phu chiêng tộc nâng dương khơi thả lời tộc nâng miền ấy tại bà tộc nó phu chiêng nâng bị mơ bị cầm tới mơ khơi ắt bà chắc chưa tha đâu dân đại mơ dương ắt chứ ba miền đây là scroll dương ắt chứ ba chân mà scroll dương ắt chứ ba miền đây là cầm rật quạt nâng vì để chạy dương ắt bán miền đây là tiệp chiêng dương
xí ý mình sruol mấy mà cứ lăng sruol lại nè sạch vô cứ cứt á mình cứ chất chất cứ mình nuốt cái nào cứt trớ lên cả tục ta cứt khóc định lên lụa thế nè mà bị cứt nặng ta cứt oi sruol sruol lại nè chẳng đâu lơ rương này đợi rương đại kê nó dây trên dây cho nó ắt mà thấu bị nứt mà thật ta rương nó bị bẹp quan đòn một là bò dương ọt bẹp quan đòn sòn sọc dương ọt bẹp quan đòn chấp bắp đòn ca kru thân này ọt bảo việt kru thân này ai chiên và cho một chấp bắp anh đang dương trâu rô mê theo ví dương trâu rô chấp bắp tại bậc khẩn ảnh dây khả nạt tha thế mà thật tục chỉ cái bù cầm đò phâu về dương đạo cho chọc sử dụng mê này đã cắt phùm sát với đứa hiểm phái chứ phái tiết nâng à hay đọc về dương viên rương và phân nà này kia ọt dễ sao có đứa chứ phái tiết á nâng dương đứa ọt bà giỏi sao bà ca này kia chạp ở đâm dây vì dương mình này thì dương cứ cho mình nô đi kia chạp ở đâm vậy mẹ nó nâng nè à lấy xa tôi cho cô xa tôi vô con khmê như rồi ế chai mới cho mình nằm ở đây mình tôi cọt nâng tư này tôi nô bởi thân là nà vây phơ bạp cọt cái mình vô rương này nâng xâm khánh cái tôi bật tô nẹ để chỉ lan tôi vây nâng tê để cái chạp ở đồng tại bởi con khmê như thế này một khmê mọc nâng xứng cốm cho tôi cái ớt mình nằm ở đây nè được bà hài lúc mà ấy tôi lùi ấy kê tôi chạp con ngầm kê mất một lụt đạch mà cơ sản đã thầm phù mục tiết nâng này chân sở rộng bảo vệnh thầm màu bị dân chọn thật kịch bị rương ạc rộng bàn chìa bê việc chìa màu dân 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 chá tạ nâng à lê chích mùi về bàn bà dân riêng xóm luôn dân mùi về tao chưa thầm ở đà vậy nhé nâng này chạp bàn ấy nâng này nâng này thiệt đấy chúng ba lần cao đại ông yêu cùng sren chê lụm chắc cú miền đất la kia thái to tập ông nơi sông nhiều cao mặt to ba ấy sao dân bông nhâm cana sông gặp thay cùng ông chắc cú đại đại cơ rụp nâng bà ông chắc nâng tì bà ông đại đại cơ rụp nhâm cả cana sông thay sầm nua bà ông môi nhâm cả na mình sâu vô trong cả lành bọn miền sông thì ca thà tục lệ cả na nâng tục ở sạch chặt pì nâng nhâm cả na ắt sâu vô tại đôi khi này để ắt bọn sông bọ sai đây ca cù anh đang dừng điện áp thom bản vô miền tây tới tục có sạch chạy nhôm thảo dô tha tục có sạch chạy nâng hà ta suffering rư có unsatisfaction nâng cứ vi bẹp bọn ta sát miên chỉ vượt đề nô khnông ta sát miên chỉ vượt đề vi cát bì toàn hà tại bởi nô khnông vật thọ thiết hàng cao vi mến chỉ tục có sạch chạy vi ăn miên vi miên suffering nô hàng cao nó đôi chỉ cao mùi đông thơm mò mà đông nhớ nè nó vi nô khnông sầm mọt chẳng tức vi đai cao tục ấy vi vi ạ chạy cao tục ấy vi thề chẳng đông thơm mò mà đông để nô khnông sầm mọt đôi con nông khnông nâng mình mến chỉ tục có sạch chạy tại tục có sạch chạy rộp vô tệ sát miên chỉ vật nâng là bẹp bọn sát miên chỉ vật vâng à đông thơm mò mà đông để nông khnông nâng trong cơ hội phát có vi rửa lý đài à vi rửa lý để tăng nông mình bàn nâng vi chỉ tục có lẽ cả nạ tiệc lệ cái nát bên đây thà tăng nợ ở bàn về tài tài prai prul trong một bọc group vàng tổng o để che tài prai prul năng ánh hà tập tục lệ cái nát đây là bọc nát đây về cát pi toàn hà chi bị trái thuở bạ chặt thuở cát tục cũng từ tàn tăng nữa năng bàn chi tăng nợ không tục là sẽ chặt chặt bàn đấy năng à năng à sản thượng